Нохчийн къоман дайшкахь, дедайшкахь эхье лерина ду стаг лакхарчу даржехь вар аьлла, я цуьнан бахам кхечерачуьнца буьстича алсам бу аьлла, оцу стагана хьалха важа охьатаьӀар, цуьнан сакхташ лечкъор, иза кхечарех хьалаваккха гӀертар. Ша Ӏаш волчу чохь шен куьйгалхочун суьрташ хьаладеттар, доцца аьлча, мотт хьекхар. Халахеташ делахь, тӀаьхьарчу хенашкахь цу тайпа амалш гучуйовлуш ю, цхьа а тайпа къоман гӀиллакхехь, Ӏадатехь иза догӀуш доццушехь. Оцу хьокъехь шена хетар довзуьйту дешаран, Ӏилманан министерствон сотрудника Тимиргираев Асланбека. Вайн нохчийн ворхӀе дайшкахь дуьйна къонах, ша санна волу къонахчунна цхьатера лоруш схьадеана вайн дайшкахь. Цкъа а цхьаъ лекхарий, важа лахарий бохуш къестамаш боцуш, бӀешерашкахь дӀайоьдучу заманашкахь нохчийн цхьаьний кхечу къоманийн ца хиллачу тайпана и демократи, и демократический принципаш юй, мы все равны и свободны, оьрсийн дашца аьлча, бохуш долу хӀума схьадеана, цкъа а хьеставаларрий, когаш кӀел вегаррий, шел лекхарниг лекха хетар, важа лоха хетар, хийла къонах, хийла эла верг, мила хилла эла, уггар къен мискачуьнца, цуьнан даржехь, цуьнца кхин лекхавала ца гӀерташ, оцуьнан тӀегӀан тӀехь цуьнца къамел дан хууш велахь, тӀаккха лоруш хилла-кх и эла. Хьалавала гӀертал, кураллаш лелор, и хӀумаш осал лоруш хилла. Ахча дарий, дарж дарий, хьо и дан доцуш хилча, мила хир вара хьо? Хьо тӀаккха хин верг висахь тахана, и ю къонахалла. И ца деш, вайн тахана гуш дерг, ян йоцу бӀаьвнаш шен гӀерташ, шен дагахь доцург, и цунах мунепакъалла, шалхо, ши мотт лелор олу. Эцце ван веана чукчий дӀахӀоьттичий, цунна хьалха хьесталун болу нах бу тахана хьаькам вара аьлла, оцу хьаькаман когаш кӀел бегаш берш. Нохчийн къоман ца хилла иза. ДӀо киргизийн, узбекийн шайн ворхӀе дайшкахь дуьйна лайш, байш болуш Ӏийна, церий шайн къоман амалца доьзна ду иза, нохчийн дац. Нохчийн когаш кӀел вегар эхь хилла-кх. Но тахана Ӏалам дог лазош ду, ван вогӀий ша санна волчу стагана хьалхахь зударий кхардош, берашна харц масал дина, оцуьнан когаш кӀел вегар, хьеставалар. Хьаькам лара веза, даржехь лекхарчун пусар дан деза, сий дан деза, цо аьлларг кхочуш дан деза, амма когаш кӀел вега ца веза. Иза эр дара-кх аса, нохчийн гӀиллакх, оьздангалла, доьналла, цуьнца дуста а дуьстина нохчо. Тахана белорусский президент Лукашенкос шен портреташ дӀадеттар аьлчи, хӀинца сонегӀахь хезира-кх суна иза: «Категорически запрещаю. Только одно место я вам позволяю», — элира бахара-кх цо. Если шуна нагахь санна ша оццул дукха везахь, шаьш дӀадуьйцуш долчу спальничу дӀатохийша шен портрет, тӀаккха хуур ду шена аьлла. Дацахь, шен портретех сий дай, оцуьнца до бохуш, шена и моттаргӀанаш ма лелае. Бакъолчу нохчочо аьллехь товш хир дара иза. Амма тахана нохчий эстийра боьхна дӀабоьлху. Ӏалам чӀогӀа дог лазош ду.